ni vyabaye Gitega gisagara ca Gitega muri quartier ya Karera ya kabiri igenekerezo rya 27 z'ukwezi kwa kabiri k'uyu mwaka aho umwigeme yitwa Bukeyeneza Belize afite imyaka 27 avuka mu ntara ya Karusi muri komine ya Shombo akaba yasanzwe aba muri Yoba aho nyine mu gisagara ca Gitega yagiriwe nabi n'abandi bagore bane baramukorera bidakogwa mu kumusuka ipiripiri mu gihimba cirondoka gushika n'ubu turiko turavuga akaba atarashobora gutora ubwenge abavyagirizwa rero batatu igipolisi caramanze kubafata kandi carababajije ntibabihakana ugira kane akaba ariko arabandanya aronderwa bakavuga rero ko bamwagiriza ko ngo yoba atwara umugabo w'umwe muri abo amatohoza ariko arabandanya kugira ngo ubwo bubisha bugayitse butuzwe kandi ababwagirizwa bashikirizwe ubutungane bishure ayo mabi bakoreye uwo mwigeme. Igenekerezo rya 13 z'ukwezi kwa kabiri no mwaka wa 2021 hariho ubugeni bwari butekanijwe kuwanga mu gisagara ca Bujumbura bwari kugirwa n'uwitwa Benilde Audran Ininahazwe uwo n'umugabo yari kwabira na Rukristo cyangwa Rukristo na Emeline Ndayishimiye. Ubu bugeni rero ntibwabaye igihe bwagira bube kubera kuko uyu mukenyezi atabonetse umugabo wiwe bavuga ko yamurondera akamubura kandi yarituye igipolisi cy'amatohoza kugira ngo kumufashe kurondera uyu mugore wiwe. Tuvuga ko ari umugore wiwe twisunza amategeko kuko igenekerezo rya 19 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2019 bari bagize ubugeni bwisunza amategeko bumwe bakunze kwita ngo ni etat civil. Kugira rero nibwo bugeni bwisunza amategeko igihugu kugenderako ibisigaye byo guca mu rushengera n'ahandi nivyo vy'ivyo wumva bitabaye muri ico gihe. Turavye rero amategeko aba bantu barubase byisunza amategeko. Ico gituma rero uyu mugabo yituye igipolisi kugira ngo kimufashe kurondera uyu mugore wiwe aho yoba aherereye. Igipolisi rero catangwa amatohoza kigasaba uwo wese yobona aho uyu mugore aherereye ko yoca akimenyesha menshi igipolisi kimwegereye aherereye kugira ngo uwo mugore aheze aboneke hanyuma ibikurikira ashikiza umugabo wiwe hanyuma ibikurikira beze bibandanye. Igenekerezo rya 24 z'ukwezi kwa kabiri mu Carama muri Carama ya gatatu ni ngaha mu gisagara ca Bujumbura muri komine ya Ntahangwa hari umwigeme yitwa Mushimiyimana Jacqueline yatumiwe n'umuhungu avuga ko asanzwe bakundana yitwa Bonide Niyonkuru batazira bugufi amutumira kugira ngo amunezereze ko yahimbaza umunsi we w'amavuko. Hanyuma rero uwo mwigeme yasubiye kuboneka bukeye ari kiziga azanywe n'uwo muhungu muhira aho yaba. Nyuma rero y'ivyo igipolisi cyaciye gikora amatohoza cyatangiye gufata abantu benshi harimo abo bari bagiranye uwo munsi mukuru harimo abo yabako harimo rero n'uwo muhungu yari basanzwe bavuga ko bari basanzwe bakundana. Hanyuma kirakora amatohoza yimbitse gica gisanga uwo mwigeme yagerageje gukorora inda hanyuma bigenda nabi irahava iramuhitana. Akaba rero yapfuye. Amatohoza yerekanye yuko uyu bavuga ko ari we bakundana ari we yamufashije no mu kugura imiti yakoresheje kandi akaba yagiye gupfira mu maboko yiwe kw'iryo joro ryose bari maranye mu nzu nyene yiwe y'uwo muhungu abamo. Rero akaba yaciye afatwa ku mvo z'amatohoza. Amatohoza kandi akerekana yuko ibyo miti yanyoye
yari yayifashe hari hacindwe ko yari hafi indwi ko yari yayifashe igenekerezo rya 16 z'ukwezi kwa kabiri, hanyuma bumva ko vyagiye kuba yagiye gucikana umunsi kwigenekerezo rya 25 bukeye baraye bagize uwo munsi mukuru. Rero uwagirizwa ako kabi akaba yarafashwe, ariko ngaha tugaca dutera akamo abagwaruka ko kunyifato rukwiye kuza ruragira. Gupfa k'uyu mwigeme byarabonetse neza mu matohoza yuko kwavuye kuko atigeze atabarizwa, areka gutabarizwa kandi n'uwo muhungu avuga ko bakundana, kuko yari yaje muri urwo rubanza ameze nk'ukomeye, nubwo ngo yagumye ava kuva agize afashe iyo miti yo kurinda yagumye ava gushika apfe. Urumva uwo muhungu amatohoza yerekana yuko mugambi wo kurinda byose yari abizi, ntiyigeze bamutabariza kandi yarabona yuko agumava. Ikindi gipolisi cabonye nuko basanze ikiziga c'uwo mwigeme yari yambaye ipantaro y'uwo muhungu nyene bakundana, basanga yaranambaye na tuya tuntu bakenyezi bari mu butinyanka bambara, barabasanga ariko afise n'amaraso mu gihimba c'irondoro. Ariko ivyo byose babibonye ikiziga bukeye, yari yararanye n'uwo muhungu avuga yuko ari umugenzi wiwe. Aha rero akamo kandi twotera no gusaba urugwaruka ko bishitse bakarugwamo bigashika bagatwara imbanyi batifuza, ko boheza bakitura abaganga ko nibo bajejwe gufasha ugize ingorane z'amagara, hako baza kwiyumvira ko bashobora kuja kugirisha ibintu ahantu mu rufuri bishobora no kuvamwo ibiheza bikabahitana. Tukanasaba kandi ko ababa babonye abantu bari mu ngorane nk'izo, ibibazo nk'ivyo, boheza bakabatabariza, ntibabe nk'uyu muhungu gito aho kumutabariza yamurese akamufira mu maboko.